cynta yn erbyn trydydd y Seintiau Newydd ar y brig yn wedi baglu'n ddiweddar yn cwrdd â'r cofis. O tipyn o groesiad Jordan Williams, Connor Roberts yn cael llaw i honna ar bediad pwysig. Sbiagos di o'n ma'n briliant gan Connor Roberts chwarae teg. Daniels yn croesi. Dyn nhw ddim di clyrio'n iawn. Brobl yn berig bywyd. Brobl eto, tackle bwysig. Seintiau'n galw am gico'r smotin. Dwi'n Brobl ddim yn gallu credu'r peth. Mae pawb yn disgwyl troi dim yn ergydio. Sbio pwy sy'n cael cyffyriad Brobl. Mae hwn yn gico'r smotin. Mae'n syml. Bodenham yn ymlwybro. Clark ti bod yn dawel yn y munud diwetha yn nghanol y symudiad yma. Edrych am Jordan Williams, y prif sgoriwr yn rheoli a taro rhwyd ochr. Chi'n disgwyl gweld y rhwyd yn symud, ond oherwydd gol, nid oherwydd yr ymdrech yna. Daniels. Brobl yn mentro, Roberts yn gywir yn y gol oedd angen bod hefyd. Sawl gwaith fysa Connor Roberts di delio fo croesiadau rhain Brobl. Wel, sawl gwaith mae di gorau delio fo ergydion o bell hefyd yn y sesiwn ymarfer. Cannoedd, miloedd o weithiau. Felly maen nhw'n dallt i gilydd yn iawn ar hyn o bryd. Connor Roberts a'i safle fo sy'n cael y gorau o'r brwydr yna. Connor Roberts allan. Dan Williams ymlaen. Problemau fan hyn, Jeffries, Jordan Williams. Seintiau'n mynd, taro'r postyn. A pan mae hynny'n digwydd, mae unrhyw beth yn bosib. Mae hwn yn cael gêm anhygoel. Mae hwnna'n arbediad wiryr. O bosib yr ora tymor yma. Daniels a Brobl. Williams yn y canol. Jeffries yno hefyd. Mae'n cyrraedd Williams. Yn gweld un hwyr o bosib. Ond prif sgoriwr y gyngrair. Mae hwnna'n gyfle. Clark, Jordan Williams. Problemau fan hyn. Clark, Connor Roberts. Eto yn achub Caernarfon. Ben Clark yma, mae'n gwybod yn union beth mae'n ei, mae'n gweld y bwlch. Ond mae Connor Roberts yn gwybod beth mae'n mynd i drio wneud hefyd. A mae hon cystal ar llall. Jordan Williams, syth trwy'r canol. Prif sgoriwr y gyngrair, problemau fan hyn. Ergyd o bellter. Morgan Owen sy'n clirio, Dan Williams ddath i mewn. Morgan Owen, jyst yn gwneud beth mae bob amddiffynwr da, naturiol yn neud, cymryd safle i geisio helpu'r golgeidod os mae'r bel yn mynd heibio fo. Jeffries, nawr mae gyda Brobl. Mae hwnna'n gwyro, a rheini sy'n achosi problemau. Jordan Williams, cyfle o'r diwedd i'r Seintiau. Gol o'r diwedd i'r Seintiau. A Ben Clark sydd i chael torri calonnau Caernarfon a'r gŵr yna. Ddwywaith o'n yn munud y dwytha, mae Jordan Williams di pinio yr amddiffynwr tu ôl iddo fo. Sydd yn mynd rhy agos, a wedyn fo sydd yn rheoli'r sefyllfa. A wedyn, Clark, chwarae teg, ti jyst yn gweld y ffordd nath o droi Owen yn fanna'n cyrraedd y bel, defnyddio gorff, nath orffan hon mor dda. Tackle gadarn. Gampus gan Osian Ellis. Ond nhw wedi colli ffordd am y Sislovic yn gyflym. Mor brofiadol Williams, a'i dyma'r gol i Jordan Williams. Mae'n ddwy, mae'n greulon, a mae'r fuddugoliaeth yn bendant nawr. Gol arall i'r prif sgoriwr. 17 erbyn hyn am y tymor. A dyna'r chwiban ola hefyd. Y gol oedd y digwyddiad ola yn greulon o ran Caernarfon yn yr eiliad ola. Ond oedd hi'n teimlo'n ochel braidd bod Jordan Williams yn mynd i gael gol.